Ata foto ngo nta cabaye, ata audio ngo nta cabaye. Je ngira ndabavugute vyume vyumye, ndabagira iki, ndabavugute vyume vyumye. Murabona screenshot ngaho, isanamu iriko irarengana ngaho hejuru. Ugerageje gusoma buke buke, urabona hejuru handitse Chimamanda, nta ntuze nyiriko, nta profile iriko. Urumva, urabona hejuru hariho ifoto y'umukobwa y'igice, umukobwa y'igice nubwo ataboneka mu maso, ariko urabona message ya Chimamanda, kuko message zizo hepfo we urungitse akabisoma, urabona bwa buntuze bwa bleu bubiri bwa bleu, bwa bukoni bubiri bwa bleu, bisigura ko message yasomwe. Iyo ya pembe nayo aba ari message warungikiwe. Chimamanda ngo yanditse ati: "Oya, si cyane, ariko umukobwa avyibushe ubirabura nkunda, apana washize ko urukinju urukanzu nk'umubikira." Urumva umukobwa mwishura ati: "Twebwe icacu iwacu ugira inda nini uvyaye, inda yanje ni nto ariko hariko inyama, sinzi ko ari bisogi." Chimamanda arasubira amubwira ati: "Ngo wowe wanka no kunyereka vaho ngo ibisogi, ndabe ibisogi mu nda." Arabe mu nda bo. Chimamanda ariko amusaba amwereke inda yiwe, amwereke n'igitsina ciwe mu bisanzwe. Urumva yaramurungikiye ifoto, umukobwa yaramurungikiye ifoto itaboneka neza, bisigura ko ifoto ituguruwe neza. Ngo nijyari iyo, ndibaza muri ko muravyibonera, sivyo ndiko ndasoma, ngo ndiko rasoma nivyo muri ko murisomera. Chimamanda we no kwerekana mu nda urajugumira, no kwereka we no kwerekana mu nda urajugumira. Umukobwa urumva sinzi ukuntu batari ko atari karemera neza kumwereka mu nda, mwereka ibiki n'ibiki. Umutima manda amubwira ati ngo no kwerekana mu nda urajugumira. Umukobwa urumva ntiyaryohewe n'ibiyaguye umuhungu yari karamuyagisha, ko yarazi yuko ari umuntu asenga, umuntu akijijwe. Umukobwa amubwira ati yamubaje ati: "Niyajyariyo?" Ngo ukwezi guheze tora. Bon, hari message ngo ndabasomere ngaha. Umva, mutore man, mutore. Urumva hari message ngaha mugomba musome Chimamanda yanditse, ni message ndende. Muzi yuko akunda kuvuga cyane, akunda no kwandika cyane kabisa. Urumva, tora mukate kate tora. Urumva ibi twe abavyeyi twebwe nitwe duhura n'ibibazo nk'ibi. Mwebwe uyo Muchimamanda atarongora, adashaka no kuvyara, mutore mana, reka induru. Urumva rero bene wacu, Chimamanda hari message yanditse ndende ngaha ngo: "Sha chéri, nukuri nidufonana kuri video ndakwereka ingene ngaha hameze na toilette yaho uko hameze, kandi ari mu kizime. Jewe ndabikwereka kuri video, siko erega ni no mu gicucu chéri, ntihabona chéri, ndabikwereka uvyizere ubibona kuri video call, siko?" Kandi izi message zarafuswe, yarazifuse Chimamanda. "Sishaka ko wibaza ko ndiko ndakubesha, ndavyanka kubabara, ndavyanka kubabara, ndabikwereka uvyemere ubibonye, siko? None urakoze cyane. Sishaka kubabara wewe, kandi shaka kukubesha wewe, siko? Kandi uri mwiza, uri w'agaciro, mbe ushavuye bica bitwara iki?" Bo uyo ni Chimamanda. Ama message ngaho murayabona uko ari menshi. Nshaka iki tugira ikire, dukoresha umwanya, sivyo? Dukoresha umwanya, je sindabatakarize umwanya. Ntimwibaze ngo ibi kuno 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 ngo nibindi. Umviriza, ngira ndabumvishe ngaho audio, murazumva no ngaho muri ntuze murazumva na ijwi rya Chimamanda murarizi, ingene afata yifatira abakozi b'Imana batuka, ingene bifatira mu gahanga. Ijwi ryo muramaze kurimenyera, muramaze kuritahura neza, murarizi neza. Ntabwo ari montage, ntabwo ari montage. Uyu ni Chimamanda, ibi bintu yavyanditse niyaharira nkuko abivuga neza ati: "Uhaririye uze ubibeshuze nawe naze." Ni ukuri kw'Imana, Chimamanda nimba harira iki ibi bintu yuko atari we, ibi bintu ngo ari abamwiyitiriye bagize uku nuku nuku nuku. Reka twumvirize ino audio, je murambwira uno mushenzi ukungene ashaka kubesha abantu. Mpore, nibaze kuri sawa. Oya, waramusa impore, nibaze kuri sawa. Reka wumvirize ino audio, wumvirize. Waramutse mpore, nibaze kuri sawa. Je ndabona ko mu mwanya ngomba nce. Nce ndyama, ariko mbuze reka ndagusigire audio. Uyu si Chimamanda. Oya, reka tubane. Amagabo make, urabizi, uri umuntu tubanye igihe, uri umuntu w'indani, uri umuntu tuganira byinshi, si byo? Icambere tuganira byinshi, mugabo kajya akantu kajyari nacu kumva. Uyu ni Chimamanda, muramuzi. Yari hari ukuntu ururimi rwiwe aruvuga, yani umengo arashaka kuvuga Ikinyarwanda ukuntu. Muramuzi ubujinga bwiwe, ubujura bw'ukungene asanzwe avuga. Umviriza. Umuntu iyo avuze ukacyumva iyo migani, warase gucika indani kayemwe, numva ukuntu warase gucika indani. Aha, yes. Ah. Ya la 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 la, oh la la. Eh. He. Bakunzi bacu, je ndi muhira, mpowesheje muhira, ndi home, tekereje na Gi Kanyamuji. Uyu mwana wanje rero, uyu mwana urabona ni kwafi namugiriye. Gi. Ni kwafi namugiriye. Bazova batangura kumwita ngo na wene ngo arasigaye afata kuri ka katsi k'Abajamayika, ngo nibo bapasiteri aba ba daddy, ngo ca ba daddy, ba daddy, ba daddy ni hatari. Ba daddy b'iki gihe ni danger, ibyabo ni danger. Bakunzi bacu, jewe sinigera ngira iki, sinigera nanigwa, kandi nta Munyakamenge n'umwe yigera agira iki, ananigwa, sivyo gihe? Nta Munyakamenge n'umwe yigera ananigwa kiretse yigirishije. Bantu bacu, jewe naravuze kenshi, naravuze kenshi, burya umuntu aja kuzimya inzu ya mugenzi we atamanje kuraba iyiwe aho igeze, uyo muntu aba ata bwonko bukwiye neza afise mu mutwe, uyo muntu aba ari ikijuju. Urumva, uyo muntu nta bwenge bukwiye aba afise. Urumva, abo ni ba bantu usanga bavutse, benshi baba bavutse batageze, wanashima nibo bantu usanga baraba ibya bagenzi babo, cyangwa ugasanga yarigeze kugira kubana na ba Baswahili bo mu Buyenzi. Hariko hari abantu usanga bafise urusaku, bafise ubusutwa nka ko mumengo nyine sinzi nyine bameze. Umugabo yitwa Chimamanda, bene wacu, jewe sinti je izina ryiwe ndarizi nka Mwaramutse Maria, kuko ni camamare, ni umustar, ni star, ni cyamamare, yaramamaye, yarubatse izina. Chimamanda nimba ari Moses Chimamanda. Uyu mugabo Chimamanda nababwiye yuko ari umunyamanyanga, ngo yakoresha umwanya ngo atavyemezo ntaco buri kuragira. Sawa, je rero ndikoresha umwanya, sivyo? Kandi urugamba je natanguje negezwa kurutsinda, kuko ndiko ndarutsinda, ngeze muri 2-0 2-0. Urumva, umuntu amaze kugutsinda 2-0, ugomboye ukamwongera aba ari remontada, uba ukoze remontada. Ariko je ndamugeje kuri 2-0, kandi niteze ko nzokubita na 3-0 na 4-0. Umviriza bene wacu, ibintu ngomba ndabashikiriza, ibintu ngomba ndabereke, ni mwebwe nyene muca urubanza, muvuga ati: "Voilà, iki coco kiratahuritse." Mfise message za Chimamanda ariko yandikira inkumi, umukobwa ariko yandikirana n'umukobwa basohokana. Ndababwira yuko umukobwa, uyu mutipe akunda inkumi, kandi ibigabo bivyibushe cyane birakunda abakobwa, bene wacu. Yeah! Ibigabo bivyibushe ubuvyimbe birakunda abakobwa cyane cyane. Urumva, ndababwira ati ko bikunda abakobwa cyane, biba bibakunda birengeje cyane, kuko mfise uburero bwinshi bw'abantu je nzi na nyina bakunda abakobwa benshi, ari abantu abagabo bavyibushe gose, bavyibushe cyane. Urumva, nabone usanga bifitiye ubumaramuziro, usanga atana bishasha, urumva, ariko bagakunda gusa abakobwa, bagakunda cyane igitsina kobwa, naho ta gishasha bifitiye. Urumva rero, bene wacu. Uyu muntu Chimamanda aponda cyane ba daddy, ariko nawe nari muri nombre ya ba daddy rega. Ndetse we ba daddy baramusumbya n'intuze no Ntaco urumva, ba daddy imbere we baramusumbya n'ingene bavyitwara muko ba daddy bobo bari mukuri. Urumva baratanga ubutumwa, ntibajajinga abantu, ntibinjirira ubuzima bw'abantu, nabo ntibatiravye. Ariko uyu wewe ararengeje. Umviriza rero, ndababwira ikintu: ata foto ngo nta cabaye, ata audio ngo nta cabaye. Je ngira ndabavugute vyume vyumye, ndabagira iki, ndabavugute vyume vyumye. Murabona screenshot ngaho, isanamu iriko irarengana ngaho hejuru. Ugerageje gusoma buke buke, urabona hejuru handitse Chimamanda, nta ntuze nyiriko, nta profile iriko. Urumva, urabona hejuru hariho ifoto y'umukobwa y'igice, nubwo ataboneka mu maso. Ariko urabona message ya Chimamanda, kuko message zizo hepfo we urungitse akabisoma, urabona bwa buntuze bwa bleu bubiri, bwa bleu, bwa bukoni bubiri bwa bleu, bisigura ko message yasomwe. Iyo ya pembe nayo aba ari message warungikiwe. Chimamanda ngo yanditse ati: "Oya si cyane, ariko umukobwa avyibushe ubirabura nkunda, apana washize ko urukanzu nk'umubikira." Urumva umukobwa mwishura ati: "Twebwe icacu iwacu ugira inda nini uvyaye, inda yanje ni nto, ariko hariko inyama, sinzi ko ari bisogi." Chimamanda arasubira amubwira ati: "Ngo wowe wanka no kunyereka, vaho ngo ibisogi, ndabe ibisogi mu nda." Arabe mu nda bo. Chimamanda ariko amusaba amwereke inda yiwe, amwereke n'igitsina ciwe mu bisanzwe. Urumva yaramurungikiye ifoto, umukobwa yaramurungikiye ifoto itaboneka neza, bisigura ko foto ituguruwe neza. Ngo niryari iyo? Ndibaza muriko muravyibonera, sivyo ndiko ndasoma, ngo ndiko rasoma nivyo muriko murisomera. Chimamanda we no kwerekana mu nda urajugumira, no kwereka we no kwerekana mu nda urajugumira. Umukobwa urumva sinzi ukuntu batariko atari karemera neza kumwereka mu nda, amwereka ibiki n'ibiki. Umutima manda amubwira ati ngo no kwerekana mu nda urajugumira. Umukobwa urumva ntiyaryohewe n'ibyaguye umuhungu yariko aramuyagisha, kuko yarazi yuko ari umuntu asenga, umuntu akijijwe. Umukobwa amubwira ati yamubaje ati: "Niyajyariyo?" Ngo ukwezi guheze tora. Bon, hari message ngoma ndabasomere ngaha. Umva, mutore man, mutore. Urumva hari message ngaha mugomba musome Chimamanda yanditse, ni message ndende. Muzi yuko akunda kuvuga cyane, akunda no kwandika cyane kabisa. Urumva, tora mukate kate tora. Urumva ibi twe abavyeyi twebwe nitwe duhura n'ibibazo nk'ibi. Mwebwe uyo Muchimamanda atarongora, adashaka no kuvyara, mutore mana, reka induru. Urumva rero bene wacu, Chimamanda hari message yanditse ndende ngaha ngo: "Sha chérie, nukuri nidufonana kuri video ndakwereka ingene ngaha hameze na toilette yaho uko hameze, kandi ari mu kizime. Jewe ndabikwereka kuri video, siko erega ni no mu gicucu chérie, ntihabona chérie, ndabikwereka uvyizere ubibona kuri video call, siko." Kandi izi message zarafuswe, yarazifuse Chimamanda. "Sishaka ko wibaza ko ndiko ndakubesha, ndavyanka kubabara, ndabikwereka uvyemere ubibonye, siko? None urakoze cyane. Sishaka kubabara wewe, kandi shaka kukubesha wewe, siko? Kandi uri mwiza, uri w'agaciro, mbe ushavuye bica bitwara iki?" Bo uyo ni Chimamanda. Ama message ngaho murayabona uko ari menshi. Nshaka iki tugirikire, dukoresha umwanya, sivyo? Dukoresha umwanya, je ndabatakarize umwanya. Ntimwibaze ngo ibi ukuntu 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 ngo nibindi. Umviriza. Ngira ndabumvishe ngaho audio, murazumva no ngaho muri ntuze murazumva na ijwi rya Chimamanda, murarizi ingene afata yifatira abakozi b'Imana batuka, ingene bifatira mu gahanga. Ijwi ryo muramaze kurimenyera, muramaze kuritahura neza, murarizi neza. Ntabwo ari montage, ntabwo ari montage. Uyu ni Chimamanda, ibi bintu yavyanditse niyaharira nkuko abivuga neza, ati uhaririye uze ubibeshuze nawe naze. Ni ukuri kw'Imana, Chimamanda nimba harira ibi bintu yuko atari we, ibi bintu ngo ari abamwiyitiriye bagize uku nuku nuku nuku. Reka twumvirize ino audio, je murambwira uno mushenzi ukungene ashaka kubesha abantu. Wamusimure, nibaze kuri sawa. Oya, waramusimore, nibaze kuri sawa. Reka wumvirize ino audio, wumvirize. Wamusimure, nibaze kuri sawa. Je ndabona ko mu mwanya ngoma nce ndyama, ariko mvuze nti reka ndagusigire audio. Uyu si Chimamanda. Oya, reka tubanze. Amagambo make, urabizi, uri umuntu tubanye igihe, uri umuntu w'indani, uri umuntu tuganira byinshi, si icya mbere tuganira byinshi, mugabo kajya akantu kajyari nacu kumva. Uyu ni Chimamanda, muramuzi, yari ari ukuntu ururimi rwiwe aruvuga, yani umengo arashaka kuvuga Ikinyarwanda ukuntu. Muramuzi ubujinga bwiwe, ubujura bwiwe, ukungene asanzwe avuga. Umvirize. Umuntu iyo avuze ukacyumva iyo migani, warase gushika indani kayemwe, numva ukuntu warase gushika indani, numva ukuntu. N'umushenzi n'umbwa. Nyumva ukuntu kuri telefone, yani umuntu ashika indani yo amurungikire video ari gusa. Je ndi umunyarusaku bro, je ndi umunyarusaku, je ndi caho. Urumva, je rushobora guhangana na jewe ngo unsinde, kuko jewe ubuzima bwanje buri nta private life yanje hari, kuko je ndashobora gupostinga ndiko ndarya ubugari n'ibiharage, ndiko ndabijya nkabipostinga. Mwebwe mwigira yuko muri abastare, muri biki n'ibiki. Yego, mwe muri abastare, twe ntituri abastare, sivyo? Ariko malipo ni hapa hapa duniani, mwene wacu. Ico udashaka ko bagukorera ntukagikorera abandi. Uyu ni wewe, sivyo? Hinge mwumvirize nodi inge nihera Ariko nikurikira. Reka nakubwira, sibyo? Mugabo ukaba uzi ko jewe kubera nsanzwe n'umuntu mvuga nti ndazwi cyane cyane, ntwara ibintu buke buke. Kubera nzi yuko nsenyuko cyane, ndazwi no mushenzi w'uruda nk'iki naze ko nzwi cyane. Uzwi nande wambwa we? Uzwi nande we? Uzwi nande? Ko wihaye ihangiro ryo gutyoza kandi sha umuntu akoze ku bakozi b'Imana, kubera ari ikintu kiri ku isi yose, utegerezwa kumenyekana. Hari ahantu ukoze uhakoreye, urumva, bitegerezwa kugera kuri ivyo bintu, kuko ni content. Abakozi b'Imana ni content, n'umwana muto aramenya yuko abakozi b'Imana babaho. Niyo mpamvu wowe ingingo wihaye gukorera mu gisata c'abakozi b'Imana, kuko utakoreye mu vy'umuziki, warabiye ahantu bishobora kukumenyekanisha hakiri kare, ukaca uvyiratira ngo kubera umukozi w'Imana, ngo kubera ngo nzwi cane, ngo twara ibintu buke buke. Niyo mpamvu ano ma audio yayafuse, ano ma message yayafuse, iyi message ndende. Ariko urabona ni ikintu uze c'umutima abantu egome hajya twavugana kuri phone, nari nshaka wo mu umuntu atari video urabe umva waguma forcing ibintu vy'ama video gusa, arabe gusa intuze umuntu. Umviriza uno mushenzi kandi umviriza. Sibyo? Mugabo ukaba uzi ko jewe kubera nsanzwe n'umuntu mvuga nti ndazwi cyane cyane, ntwara ibintu Uzwi buke hehe buke. Wambwa. Babitwara ku bwenge. Rero kajya kantu urabona kabaye ryari, urabona kabaye hajya ndindire buke buke twinjira indani. Twinjira. Kuko nzi ko Twinjira indani. hari ikintu. Nanga twinjira indani, twinjira indani, uvugira ku rurimi umengo wari, ariko nivyo warigeze kubikiraga, ndavyibuka. Kinini twaba tugiye gukora c'iterambere Iterambere. kandi gihari nkuko tumaze igihe. Iterambere ry'umukobwa mutarabonana, iterambere ry'umukobwa uri kusaba amavideo, akwereka amavideo ari gusa. Wumva iterambere ry'umukobwa ujya n'ubwononyi gusa, ubwononyi gusa. Uyu mutipe uyu ijuru atazo, ni ukuri ko Imana ijuru atazoryumva ku iradiyo uyu. Twizerana, sivyo? Ariko nagiye mbona ushavuye, ndavuga uyu. Imana yashavuzwe n'iki? Rero hano aho hasize hanyishe, ndavuga nti bwa bundi naramaramaye ingene nagiye mbona uraza amanyanga abaprofeti urayazi, ububeshi bw'abaprofeti urabuzi, imitwe y'abaprofeti urayizi. Ariko nza mbona umuntu ngaho ngo sisubire kuvuga uwo profete, navuga nti oh. Urumva nubwo nonye ibyo babucisha muri za nzira ziwe nyene, umuprofete badadi ngo nyirungikire, shaka video, ndugikira ngo ndabe mu nda yawe, ndugikira ngo ndabe ngo isiripe wambaye, ndugikira ngo ndabe iki n'ibiki. Uyu mutipe mu bisanzwe je ndamaze gutahura target. Wewe yizeye yuko bajya abantu bari kuri Facebook yiwe, sivyo? Bajya abantu bari kuri page yiwe ya Facebook ko azohava ashinga urusengero bamwizerewe, kuko yaramaze kubereka ukuri yuko aba bantu bizera ko basenga bakijijwe badakijijwe. Yizeye yuko bazoza kuri Facebook. Mwene wacu, nta muntu n'umwe azova kuri Facebook aze mu rusengero rwawe. Kandi jewe urigira injya, uri njyajya, uri njyajya, uri njyajya. Urazi yuko wewe wigeze kurondera Landry Promoter ngo ugurure media nga? Urazi ko wewe wigeze gwicumve cyo kugura media nga mu Burundi TV online? Ibyo ukora wewe nta bumana, nta juru uri kurarondera, ukeneye kubibyaza umusaruro. Urazi icyo uri kurarondera, niyo mpamvu ushaka gucafuza abanaka kugira ibyawe biduge vyemegwe. Urumva rero, nimba ushaka kuduza ibyawe, kora, shiramo ingufu nyinshi, nturinde gucinyiza abanaka, nturinde kwica imigambi ya ba kanaka kugira ibyawe ngo biduge. Kora akazi kawe utaravye ngo jewe ngo manje kwica aba, ngo manze ngo urumva ngo abonzibira ngo naba, kuko winzira urimwo ntabwo ari iy'ubupasiteri, kuko n'imyitwarire yawe n'ukungene witwara n'imvugo ukoresha, nta mupasiteri avuga akoresha iyo mvugo. Nawe utane n'umupasiteri umwe nigeze kumva muri Kongo, video bigeze kundugikira umugenzi, numva umupasiteri ariko avuga ngo ariko avuga ibintu by'ibiseshegu n'ukuri kw'Imana imbere y'isengero, kandi yariko atanga ubutumwa mu isoko, ariko atanga iyo mvugo nyene ukoresha igitsina, yakivuga uko nyene mu Kirundi ciza igitsina. Urumva ngo ubashe yani ari ibintu yavuga nkavuga ati: "Ah, hapana, hapana." Iyo mvugo urukoresha nta muntu n'umwe yokwizera n'ukuri kw'Imana. Urakoresha imvugo mbabarira amatwi, mwene wacu. Urihangana gato ukakoresha imvugo mbabarira amatwi, kuko abantu uri kubw'ivyo bintu bose saba voyou, saba jinga, saba himbiri bose. Hari abantu baba bakuze, hari abantu baba biyubasha bari kubumviriza ivyo uri kurashikiriza, nakaza yumva uvuze ushima ama termes ari bizarre ngo na Yesu yaravuga. Wari wigeze wumva Yesu n'umusore rimwe avuga aya majambo nkayo wewe uvugaga wa mushenzi we? Yego, je none abivuga kubera jewe ko ntakijijwe, je sinkijijwe, ariko sinca mu nzira y'abantu bakijijwe ncafuza abandi mvuga nkoresha ayo ma termes ari bizarre, kuko je nubwo nogutuka je barabizi, barabizi kabisa, barabizi. Urumva jewe nta muntu n'umwe mbayeho kubwiwe, je mbayeho kubw'Imana, my brother. Ivyo bintu wibaza ngo je ngo abantumye ngo bamani, jewe nta muntu n'umwe nsaba, nta muntu n'umwe nsenga, kuko barondera urugo rwabo, naje ndondera urugo rwanje. Urumva je mfise akazi kanje, mfise akazi kanje, mfise ivyo nizera. Urumva mfise akazi nizera kampereza ration. Urumva kuko nimba ndi ngaha, aha ni iwanje, ariko wewe aho uri muri ico gihugu ca Buraya, mwene wacu, ntawe uzi yuko ari iwawe. Urumva kandi nta muntu agura isi Buraya, ico kintu ndamaze kucumva. Nugura parcelle usanga yarayiguze ariko aguma ariha amahera, yanababayeho nk'umupangayi kandi yarayirishe. Umva je rero mwene wacu, nuko bimeze. Jewe sinshobora kubona ikintu ngo nceceke. Abantu bariko baradukurikirana sabajinga, n'abantu baciye ubwenge cane, n'abantu baciye ubwenge cyane, abantu bazi ubwenge. Udashobora kujaniranya kujana uko wewe wishakira, kuko wewe si uri mu bwenge bwabo. Urumva kandi barabona neza inzira urimwo. Iyi ni intango bansabye ngo icemezo ske amajwi ya Chimamanda ntimuriko murayumva, canke siwe, ni montage? Oya, nimba atari we, reka nizere yuko aza kubeshuza ibi bintu, kuko yabeshuje ngo ariko arankosora ngo nkosora aka kana, ariko uzosanga ari nka kaga kwavu kagize kaga kwavu kishi ingwe. Yo la ewa mwene wacu, je reka ndagusezere cyane, reka ndagusezere. Abariko baradukurikirana ndibaza n'abanyabwenge cyane, n'abantu bazi ubwenge kandi ico batahura baragitahuye. Wire nikoresha umwanya kandi. Uzofyine ntabo mungana kabisa. Je ntuzoshake kunsuzugura kuko je ntitwize hamwe aka uyu mwuga, ntitwawize hamwe mwene wacu. Ego cane, ndabakunda cane sha abantu bacu.